Lludd a Llefelys. Brenin oedd Lludd. Roedd o'n byw ym Mhrydain. Roedd Lludd yn ddewr ac yn garedig iawn. Roedd gynno fo frawd o'r enw Llefelys. Brenin oedd Llefelys hefyd, ond roedd o'n byw yn Ffrainc. Roedd gan Lludd broblem. Bob blwyddyn, ym mis Mai, roedd pobl Prydain yn clywed sŵn mawr ofnadwy. Ac wedyn roedd pawb yn sâl iawn. Dwy ddraig mawr oedd yn gwneud y sŵn. Un ddraig goch ac un ddraig wen. Roedd y dreigiau yn ymladd. Mi wnaeth Lludd siarad efo Llefelys ei frawd i ofyn am help. Llefelys fy mrawd i, dyma fy mhroblem i. Da ni'n clywed sŵn ofnadwy y dreigiau yn ymladd. Lludd fy mrawd i, dwi'n deall dy broblem di ac mae gen i syniad bendigedig. Gwnewch dwll mawr yng nghanol Prydain. Rhowch gwrw yn y twll ac wedyn rhowch flanced mawr dros y twll. Mi fydd y dreigiau yn syrthio yn y twll. Felly, mi wnaeth Lludd ddechrau gweithio. Mi wnaeth o dwll mawr yng nghanol Prydain. Mi wnaeth o roi cwrw yn y twll. Ac wedyn mi wnaeth o roi blanced mawr dros y twll. Wedyn mi wnaeth o aros. Mi wnaeth y dreigiau syrthio yn y twll, ac mi wnaethon nhw yfed y cwrw i gyd. Roedden nhw'n sownd yn y twll. Mi wnaeth Lludd lapio'r dreigiau yn y blanced a'i cuddio nhw yn Ninas Emrys yn mynyddoedd Eryri. Mi gaethon nhw barti mawr yn y castell. Roedd pawb yn hapus iawn.